نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur pada hari yang terakhir kelas online untuk tahun 2022 hari ini Rabu 21 Disember 2022 kita akan pelajari 3 sesi hari ini. Sesi yang pertama kuliah duha sekarang ini di bawah tajuk nama Allah Al-Musa'ir yang maha menentukan harga. Al-Musa'ir. Kuliah duha nanti waktu zuhur jam 1. Sekali lagi kita akan belajar Al-Asma'ul Husna, nama Allah Al-Bari. Dan malam nanti jam 9. Juga topik yang cukup mustahak, yaitu perkara-perkara yang dapat merosakkan akidah. Atau topik yang lebih tepat, 6 punca penyelewengan agama. 6 punca atau penyebab agama menjadi menyeleweng. Itu subjek yang akan kita pelajari nanti malam jam 9. Jadi hari ini luar biasa, ada kuliah duha, ada kuliah zuhur, dan ada kuliah setelah Isya. Nanti insya-Allah kalau panjang umur kita jumpa pada tahun depan 5 Januari. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dan seperti biasa kuliah duha ini kita akan isi dengan 3 sesi. Sesi pertama pencerahan tentang nama Allah Al-Musa'ir. Sesi kedua Ustaz coba jawab 3 pertanyaan jamaah. Dan sesi terakhir kita tutup dengan doa. Baik. Sekarang kita masuk pencerahan tentang nama Allah Al-Musa'ir. Al-Musa'ir maknanya yang maha menentukan. Lebih-lebih lagi yang berkaitan dengan harga barangan ketika berjual beli. Kalau selama ini kita selalu bimbang harga naik, harga naik, harga naik. Siapa sepatutnya yang paling menentukan tinggi rendahnya harga barangan?
insya-Allah dalam masa 45 atau 50 minit yang akan datang kita akan jelaskan perkara ini. Pertama sekali tentang dalil. Adakah dalil dari Quran atau dari sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sahih bahwa Allah itu punya nama Al-Musa'ir, Maha menentukan harga? Barangkali jemaah setuju dengan Ustaz bahwa nama Allah ini yaitu Al-Musa'ir kurang begitu familiar, kurang begitu masyhur di kalangan masyarakat Islam Nusantara. Sebagaimana nama Allah yang popular, familiar, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Qadir, Al-Hakim, Al-Adil, Al-Hayyu, Al-Qayyum. Al-Musa'ir tidak banyak yang tahu. Kalaupun ada yang tahu, tapi salah dalam memahami. Kalau Allah yang menentukan harga, kalau begitu kita tak boleh salahkan pedagang ke Pak Ustaz yang menaikkan harga sesuka hati. Tak perlukah kita menyalahkan pemerintah yang membiarkan saja para pedagang menaikkan harga? Oh, tunggu dulu. Itu yang Ustaz maksudkan mereka salah memahami makna musa'ir. Pertama sekali, Ustaz ingin bawa hadis sahih riwayat Imam Tirmizi. Pernah terjadi di zaman Rasul sallallahu alaihi wasallam. Harga barangan naik. Lalu sahabat datang kepada Nabi agar Nabi tetapkan harga barangan. Nabi enggan. Lalu Nabi katakan, yang menetapkan harga itu adalah Allah. Innallaha huwal musa'ir. Sesungguhnya Allah itu adalah penentukan harga. Ingat, itu terjemahan harfiah. Apa syarahannya? Apa pencerahannya? Okey, kita baca hadisnya yang lengkap. Qala si'ru ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqalu ya Rasulullah sa'ir lana. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam innallaha huwal musa'ir al-qabidu al-basitur razzaq wa inni la arju an alqa rabbi wa laysa ahadun minkum yatlubuni bimazlamatin fi damin wala malin. Alhamdulillah, pagi ini kita tahu ada hadis ini rupanya. Tidak cukup sekedar tahu ada hadis. Perlu faham. Sebagaimana kita perlu faham ayat Quran demi ayat Quran untuk dijadikan pedoman. Macam mana nak dijadikan pedoman? Hadis dibaca tapi tak faham. Ayat Quran dibaca tapi tak faham. Itu sebabnya sempena hari terakhir ini bagus juga Ustaz beri tahu. Dengan adanya kemudahan yang dibuat oleh tim, sudah 10 kitab-kitab Ustaz, termasuk Al-Asma'ul Husna, Tafsir Al-Furqan,
ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Wasiatku dan lain-lain setelah dibuat QR code. QR code. 10 kitab, Ustaz. Bersamanya kita bagi pada jemaah QR code. Maknanya, buku yang kita miliki, kita boleh dengar ceramahnya dalam bentuk YouTube. Kita boleh dengar audionya melalui MP3. Atas dasar itu, inisiatif daripada jemaah, mereka coba bimbing jiran tetangga mereka untuk memiliki buku. Kemudian dengar YouTube yang kita sertakan atau MP3. Mudah hari ini mencari ilmu. Itu sebabnya semalam saja ada yang datang ke rumah beli buku ini sampai 29 kitab. 29 naskah kitab Al-Asma'ul Husna. Nah, hari ini pula, kalau semalam 29, hari ini pula order untuk dikirim 9 kitab Al-Asma'ul Husna. Allahu Akbar. Mudah-mudahan inisiatif daripada jemaah tersebut yang ingin berdakwah paling kurang dengan jemaah atau grupnya melalui kitab yang ada disertakan QR code dapat diikuti oleh jemaah-jemaah yang lain. Mudah-mudahan orang berkenaan mendapat ganjaran besar dari sisi Allah Azza wa Jalla karena mampu menarik rakan-rakannya. Okey, kita berbalik. Untuk pengetahuan bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa, walaupun saat ini Shopee kita hentikan sementara karena anak-anak semuanya balik kampung isteri masing-masing. Tak ada yang handle. Namun demikian, jemaah boleh kontak langsung Ustaz. Lebih-lebih lagi mereka yang tinggal di Kuala Lumpur dan Selangor, kita boleh antar melalui Lalamove atau Grab. Tidak ada masalah. Dan Shopee insya-Allah akan dibuka setelah anak balik, iaitu sekitar 26 hari bulan Disember ini. Kalau 21, nanti 26 akan buka balik Shopee. Baik. Sekarang kita berbalik kepada terjemahan hadis tadi. Harga barangan meningkat mahal pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu mereka para sahabat berkata, "Wahai Rasulullah, tolong Tuhan tetapkan harga untuk kami." Harga naik terus ya Rasulullah di pasar. Tolong Tuhan tentukan harga yang sepatutnya mereka jual. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Sesungguhnya Allah, Dialah yang menentukan nilai atau harga. Innallaha huwal musa'ir." Dialah yang menahan rezeki. Dialah yang melapangkan rezeki. Dia Maha memberi rezeki. Sesungguhnya aku mengharap kelak aku berjumpa dengan Tuhanku dalam keadaan tidak seorang pun menuntut di atas kezaliman yang aku lakukan. Baik dalam hal darah dan tidak pula dalam harta. Jadi Nabi menafikan. Yang menentukan harga bukan aku.
Yang menentukan harga adalah Allah. Aku tak mau. Nanti bila aku dah mati, Allah akan tanya. Kerana aku dituduh telah menzalimi umatku. Sama ada dalam hal darah atau harta. Kalau aku menetapkan harga sekian-sekian, barangkali ada pedagang yang dizalimi. Sebab dia bermodal mahal. Atau aku telah menzalimi rakyat atau umat. Okey. Nanti kita akan tahu dia punya syarahan. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Al-Musa'ir maknanya orang yang menentukan harga atau nilai sesuatu. Sebabnya orang Arab bila tanya, barang ini harganya berapa? Kam si'ruhu? Atau kam samanu? Si'r, saman, sama maknanya harga. Kam si'ruh? Berapa harga barang ini? Si'r. Adapun sabda Nabi, innallaha huwal musa'ir. Sesungguhnya Allah, dialah yang maha menentukan nilai atau harga. Di sini digunakan dhamir al-fasl, yaitu huwa. Innallaha, sesungguhnya Allah, huwal musa'ir. Dialah yang menentukan harga. Faedahnya, dengan menyebut huwa lagi, padahal innahu, sesungguhnya dia dah. Atau innallaha, dah membawa makna sesungguhnya Allah. Tapi dengan adanya huwa, dia adalah membawa faedah takkid untuk menyatakan confirm. At-takkid wal hasr, iaitu untuk menguatkan dan pengkhususan. Yang menentukan harga itu khas milik Allah. Itu hak Allah. Maksudnya, ini dia baru maksudnya. Pada hakikatnya, hanya Allah yang berhak mengatur dan berkuasa atas segala sesuatu. Tiada yang bersekutu dengannya dalam hal menentukan harga. Meninggikan harga atau sebaliknya pada hakikatnya adalah milik Allah. Oh, kami masih belum faham lagi, Pak Ustaz. Dengar terus. Oleh itu, seorang pedagang tidak boleh sewenang-wenangnya dalam menaikkan harga atau menurunkan harga sesuatu barangan. Pedagang tak berhak juga menaikkan harga sesuka hati. Dan inilah maksud dari keengganan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menentukan harga. Sebab penentu harga itu adalah Allah. Ketika baginda diminta untuk berbuat demikian, sebab baginda tidak mau menzalimi siapapun, apakah rakyat biasa atau pedagang. Boleh Ustaz beri pencerahan lanjut supaya kami benar-benar faham? Yes. No problem. Nah, sekarang apabila dikaitkan al-musa'ir itu dengan Allah, mengapa Allah dikatakan sebagai penentu harga barangan? Ustaz jawab secara umum dulu. Tinggi rendahnya harga barangan
Ada kaitan tak dengan musim? Durian musangking kadang-kadang sampai 45 ringgit 1 kilogram. Tetapi kadang-kadang dia boleh jadi turun. Musangking menjadi 17 ringgit. Ada kaitan tak ketika itu musangking dah melambak banyak? Ada kaitan dengan musim? Ada kaitan tak tinggi rendahnya harga buah-buahan, sayur mayur dan lain-lain dengan subur dan gersannya tanah? Ada kaitan tak harga itu dengan musim hujan atau kemarau? Jawabnya ada, Pak Ustaz. Timbul pertanyaan, siapa yang menentukan hujan atau kemarau? Timbul pertanyaan, siapa yang menumbuhkan atau membuat buah-buahan itu jadi subur atau sebaliknya tidak subur? Banjir umpamanya, sehingga semua tak menjadi. Jawabnya tidak ada yang lain kecuali Allah. Di situ kaitannya, harga itu yang menentukan adalah Allah. Allah yang menentukan subur tidaknya tanam-tanaman. Allah yang menentukan musim hujan ke atau kemarau. Oleh sebab itu, untuk detailnya, terperincinya, kita baca. Jika Allah itu Al-Musa'ir yang menentukan nilai atau harga dikaitkan dengan nama Allah, maka ia membawa maksud seperti berikut. Ada 3 perkara pokok. Pertama, Allah Subhanahu Wa Taala dialah yang menentukan segala-galanya. Dialah Allah yang menjadikan sesuatu lebih berharga daripada nilai awalnya atau lebih berkualiti daripada keadaan sebelumnya. Sebelumnya rambutannya tidak longkah. Kemudian ada pula buah-buahan yang sama rambutan yang longkah. Begitu juga manggis. Begitu juga papaya atau betik. Siapa yang membuat buah-buahan itu manis, masam, dan sebagainya? Yang menentukan itu adalah Allah. Oleh sebab itu, tinggi rendahnya harga buah-buahan pada hakikatnya Allah yang menentukan. Allah Subhanahu Wa Taala yang menyempitkan atau melapangkan rezeki seseorang. Ketika buah-buahan tertentu banjir di pasaran, daripada tak laku, orang akan jual murah. Tapi apabila buah-buahan tertentu sulit didapati, maka harganya akan naik. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Yang kedua, bila dikaitkan Al-Musa'ir dengan nama Allah,
Al-Musair dia termasuk sifat subutiyah, sifat kesempurnaan, yaitu sifat yang berkaitan dengan perbuatan, hukum, dan perintahnya. Tidak seorang pun daripada makhluknya yang dapat membantah atau menolaknya. Itu sifat Allah. Yang membuat buah-buahan tertentu itu banyak di pasaran karena dia subur. Atau sebaliknya, itu hanya hak Allah. Yang ketiga, bila Al-Musair dikaitkan dengan Allah Subhanahu wa taala, dia juga membawa makna. Dialah Allah yang memasukkan orang-orang kafir ke dalam neraka. Itu sebabnya satu di antara nama neraka adalah Sa'ir. Ini ayatnya. Surat Al-Fatah ayat yang ke-13. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa man lam yu'min billahi wa rasulih fa inna a'tadna lil kafirina sa'ira. Barang siapa yang tidak mau beriman pada Allah dan Rasulnya, maka sesungguhnya kami menyediakan untuk orang-orang kafir itu neraka yang bernyala-nyala. Sa'ir di sini dengan makna neraka yang menyala-nyala. Itu semuanya kerja Allah. Jadi as-sa'ru atau as-si'ru selain membawa makna harga, nilai sesuatu, Sa'ir juga adalah salah satu nama neraka. Bagus juga sempena ini Ustaz beritahu kepada jemaah. Manusia apabila dalam hidup yang sementara ini, mereka tidak mau mendengar seperti ceramah seperti ini, tazkirah, nasihat, tafsir, ilmu akidah, ilmu hadis, tak suka mendengar dan tak mau gunakan akal, walaupun dia orang Islam, dia akan dilempar dalam api neraka yang bernyala-nyala. Tak percaya? Sila buka surat Al-Mulk ayat 10 dan 11. Allah Subhanahu wa taala berfirman, orang-orang dalam neraka mengakui mereka disiksa dalam neraka gara-gara tidak suka mendengar dan tak mau gunakan akal. Apa bunyi ayat itu? Fa'tarafu bidzambihim fasuqal li ashabis sa'ir. Kalau tak salah itu ayat 11. Kita baca dulu ayat 10. Lau kunna nasma'u au naqil ma kunna fi ashabis sa'ir. Kalaulah dulu di dunia kami mau mendengar dan mau gunakan akal, sudah tentu kami tidak akan dilempar dalam api yang bernyala-nyala. Ma kunna,
kami tidak akan masuk ke dalam neraka sa'ir. Baru sambungannya ayat 11, fa'tarafu bidzambihim, mereka mengakui akan dosa-dosa mereka. Dosa apa? Coba jawab. Dosa apa? Dosa yang terdapat pada ayat sebelumnya, ayat 10. Kalaulah dulu kami mau mendengar dan kami mau gunakan otak, akal kami yang sejahtera ini, sudah tentu kami tidak akan dilempar dalam api yang bernyala-nyala. Fa'tarafu bidzambihim, lalu mereka mengakui akan dosa mereka, yaitu dosa tak suka mendengar. Ada telinga tak suka mendengar. Kalau Allah pekakkan padan muka, tak suka mendengar nasihat, tak suka mendengar tazkirah. Tazkirah online pun yang dapat didengar secara mudah tanpa pergi ke mana-mana. Cukup tekan saja beberapa button melalui laptop, melalui televisyen, melalui handphone. Di mana-mana boleh dengar. Tapi tak mau dengar. Dosa. Mengapa dosa, Pak Ustaz? Karena tidak syukur nikmat telinga. Ingat ya, Allah sebut pendengaran ini lebih banyak daripada penglihatan. Pendengaran dan penglihatan disebut oleh Allah 19 kali dalam Al-Quran. Dari 19 kali itu, 17 daripadanya pendengaran dulu, baru mata. Sebab dua nikmat ini, telinga dan mata, adalah nikmat yang sangat tinggi nilainya. Yang dengan menggunakan telinga dan mata, manusia layak mendapat ilmu. Mendapat ilmu melalui pendengaran, mendapat ilmu dengan membaca, dapat melihat. Itu sebabnya orang-orang dalam neraka menyesal. Tapi penyesalan ketika itu sudah tidak ada guna lagi. Itu sebabnya Allah cerita, fa'tarafu bidzambihim fasuqqan li ashabis sa'ir. Mereka mengaku bahwa mereka telah berbuat dosa. Dosa apa? Dosa tak suka dengar. Dosa tak mau gunakan akal. Kita kata, ibu bapa berakalkah apabila tuitionkan anak matematik, geografi, English, agar anak-anaknya lulus dengan cemerlang dalam UPSR atau SPM? Yes, berakal. Karena apa? Wawasannya jauh, supaya anak boleh cemerlang ketika menjawab soalan UPSR atau SPM. Tapi bagi ustaz, masih belum lagi sempurna orang tersebut gunakan akal. Andai kata congaknya hanya untuk cemerlang dalam UPSR, SPM, tapi tidak fikir kecemerlangan anak ketika menjawab soalan mukar wa nakir dalam kubur. Anak tidak diajar agama. Anak tidak diajar akidah. Anak tidak diajar Al-Quran. Andai kata fail dalam UPSR dan SPM, masih boleh ulang lagi. Tapi bila fail, gagal menjawab soalan mukar wa nakir, man rabbuka wa man nabiyuka,
Wama dinuka. Bila itu tak diajar. Ibu bapa berkenaan belum lagi termasuk dalam kategori ibu bapa yang berakal. Minta maaf kalau kuliah pagi ini agak keras sedikit kedengarannya. Tapi fikir. Itu sebabnya kata Nabi, siapa yang membaca surat Al-Mulk, Allah akan hindarkan dia dari azab kubur dan azab api neraka. Yes, itu antara lain rahasianya. Cantik. Quran penuh dengan panduan dan pedoman. Okey. Sekarang kita pindah kepada hukum. Apa hukum yang terkandung di dalam nama Allah Al-Musa'ir? Walaupun pada asalnya bahawa Allah sebagai penentu harga. Namun dari sisi lain kita perlu tahu bahawa hukum Allah terbagi kepada dua jenis. Ditinjau dari satu sudut, hukum Allah terbagi kepada dua jenis. Pertama namanya hukum takwini. Al-hukmu takwini. Yang kedua namanya al-hukmu syar'i. Apa dia hukum takwini, Pak Ustaz? Apa bezanya dengan hukum asy-syar'i? Penjelasannya macam ini. Hukum takwini maknanya hukum yang membawa makna Allah Subhanahu wa taala yang menentukan segala-galanya. Ini makin jelas lagi. Allah tidak turunkan hujan ke satu-satu kawasan. Allah tidak jadikan kawasan tersebut kering kerontang, kemarau panjang. Allah yang menentukan. Kawasan itu jadi kawasan subur ke atau kawasan yang gersang? Kawasan itu Allah jadikan sebagai kawasan yang banyak mengeluarkan hasil atau kurang mengeluarkan hasil. Karena cuacanya. Kita yang hidup di Kuala Lumpur dan Selangor kan tahu ada kawasan subur seperti Ulu Langat, seperti Sungai Buloh, seperti Cameron Highland. Ada kawasan-kawasan yang tidak begitu suburnya. Siapa yang menentukan? Allah. Yang menentukan cuaca, sejuk ke panas ke? Siapa yang menentukan? Allah. Nah, dari sudut itu, Allah yang memiliki hukum takwini. Nah, hukum syar'i apa pula? Hukum syar'i, hukum syarak. Hukum agama. Apa maksudnya, Pak Ustaz? Terdapat di dalam Al-Quran dan Al-Hadis ribuan ayat Quran, ratusan ayat Quran, ribuan hadis Nabi yang menyebut tentang hukum muamalat. Termasuk muamalat ni jual beli. Bila menyebut tentang jual beli, Allah telah tetapkan hukum wailul lil mutaffifin. Celakalah
Neraka waillah orang yang curang dalam timbang menimbang. Haram hukumnya berbohong ketika jual beli. Dilarang menaikkan harga sesuka hati sehingga menzalimi rakyat atau masyarakat ramai. Haram hukumnya beli barangan semurah-murahnya dari kampung lalu dijual dengan harga setinggi-tingginya pada orang kota. Itu semua tertera dalam Al-Quran dan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu hukum syar'i. Cuma ingat, para ulama sepakat. Apa dia kesepakatan itu, Pak Ustaz? Yaitu memberi pengecualian bahwa pemerintah dan ulama ada hak untuk menentukan harga. Kita baca, ulama sepakat bahawa campur tangan pemerintah dan penguat kuasa enforcement mengambil tindakan dalam hal ini termasuk dalam perkara yang dikecualikan daripada keumuman hadis di atas. Hadis di atas mengatakan yang menentukan harga itu adalah Allah. Betul? Tapi terhadap pedagang-pedagang yang menaikkan harga barangan sesuka hati, kita lihat ada pihak pemerintah, penguat kuasa yang datang dan tangkap. Mewajibkan pedagang letakkan harga di setiap barangan. Itu semuanya dibenarkan. Bila terjadi orang-orang yang ketika barangan banyak, dia beli banyak-banyak, dia borong banyak-banyak, disimpan dalam gudang dengan niat apabila barangan tersebut berkurang, dia boleh jual dengan harga yang mahal. Karena di pasar sudah tidak ada barangan itu yang dia timbun banyak-banyak di dalam gudangnya. Perbuatan tersebut haram hukumnya. Itu maksudnya hukum syar'i. Jadi kedua-dua hukum itu sama ada hukum takwini tentang cuaca, hukum syar'i tentang hukum hakam dalam bermuamalat termasuk jual beli, itu adalah milik Allah. Namun demikian, penguasa, pemerintah dikecualikan. Boleh campur tangan bila terdapat ketidakadilan atau penganiayaan dari pihak pedagang-pedagang. Tak boleh mereka berdiam diri. Ini termasuk ke dalam hadis Nabi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyati. Tiap-tiap kamu adalah pemimpin dan kamu kelak pada hari kiamat akan ditanya terhadap siapa yang kamu pimpin. Itu sebabnya terhadap pedagang-pedagang yang menjual suka-suka hati, harga yang mahal, perlu mendapat teguran dari pihak pemerintah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Banyak sebenarnya pembahasan tentang Allah Al-Musa'ir.
Ustaz ringkaskan saja. Apa dia kesan iman seseorang kepada nama Allah Al-Musa'ir, Pak Ustaz? Lihat muka surat 821. 821. Di antara kesan positif keyakinan seseorang kepada nama Allah Al-Musa'ir, maka akan terserlah pada diri orang tersebut beberapa sifat terpuji berikut. Apa dia, Pak Ustaz? Pertama sekali, dia akan menjadi hamba Allah yang bertakwa. Dia akan menjadi hamba Allah yang bertakwa. Khasnya dalam bab muamalat. Jika dia jadi pedagang, dia akan jujur. Tidak akan curang dalam timbang menimbang. Itu sebabnya kita lihat orang-orang yang beriman, walaupun setelah ditimbang, menepati 1 kilogram beras ke, gula ke, orang beriman selalu saja ambil 1 genggam atau setengah genggam tambah, sehingga nampaknya lebih berat. Karena apa? Takut dihumban dalam neraka wail. Kita lihat sifat ini ada pada orang-orang Melayu yang beriman, maksud Ustaz. Bila dia mengukur kain hela, walaupun 1 cm atau 1 inci dia lebihkan, bimbang dia curang dalam ukur-mengukur. Sebab dia ingat warning Allah, wailul lil mutaffifin. Neraka wail bagi orang yang curang dalam timbang menimbang. Yang kedua, jadi yang pertama, kesan iman kepada Allah Al-Musa'ir, dia akan jadi orang yang bertakwa. Orang yang takut pada Allah. Termasuk dalam bab muamalat. Yang kedua, dia akan jadi insan yang gemar bertolak ansur ketika jual beli. Bila dia letakkan harga lalu diminta supaya dikurangi, dia bersedia mengurangi, asalkan tidak membawa kerugian, walaupun untungnya sedikit. Kesannya ke situ. Dia akan jadi orang yang boleh diajak bertolak ansur. Dan yang terakhir, dia akan senantiasa memastikan bahawa usaha yang diceburinya untuk mendapat rezeki dari sumber yang halal, walaupun pendapatannya sederhana berbanding pendapatan yang banyak, tetapi dari sumber-sumber yang haram. Dia akan memberi kesan itu. Dia sedang bekerja umpamanya di suatu pekerjaan yang ada unsur-unsur haram. Lalu dia fikir untuk pindah ke tempat kerja yang lain, yang lebih pasti kehalalannya. Sebab Nabi bersabda, talabul halali faridatun ala kulli muslim. Mencari rezeki yang halal adalah wajib ke atas setiap orang Islam. Dia takut
Walaupun pekerjaan barunya itu barangkali tidak sebesar gajinya di tempat yang pertama, tapi ada unsur haram. Macam itu kesannya bila kita memahami nama Allah Al-Musa'ir. Apalagi dia ingat sabda Nabi, kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bihi. Setiap daging yang tumbuh hasil dari pemakanan yang haram, neraka tempatnya yang lebih utama. Sebabnya ibu-ibu, hati-hati bila suami bawa barangan lebih dari biasa ke rumah. Perlu ditanya, abang dapat duit dari mana nih bang? Biasanya tak sebanyak ini. Tanya dengan cara yang baik, yang ikhlas. Karena kita tak mau diri kita dan anak-anak cucu kita semuanya makan barang-barang yang haram. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan. InsyaAllah tengah hari nanti kita akan belajar lagi nama Allah Al-Bari. Dan malam nanti 6 punca penyelewengan agama yang barangkali kita tak perasan. Ikuti. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Apalagi hari ini, hari terakhir untuk kelas online pada penghujung 2022. Baik. Pertanyaan. Pak Ustaz, soalan yang pertama. Doa 1/3 akhir malam. Ibarat anak panah malam yang tidak pernah tersasar. Begitu diistilahkan. Doa jam 3, jam 4, jam 5 pagi, itu makna 1/3 akhir malam. Taubahnya seperti anak panah pada waktu malam yang tidak pernah tersasar. Maknanya tepat mengena sasaran. Pertanyaan, apa maksudnya Pak Ustaz? Adakah ia lain daripada ketetapan azali? Maknanya takdir yang telah tertera sejak azali, yang Allah suruh qalam tulis 50,000 tahun sebelum Allah cipta langit dan bumi. Itu makna azali yang dipanggil dengan Lauh Mahfuz. Apakah itu maksudnya Pak Ustaz? Atau Allah gerakkan kita untuk meminta apa yang telah ditetapkannya sejak azali? Masya Allah. Bagus pertanyaannya. Sebenarnya pertanyaan ini ditanya oleh jemaah yang ikut kelas malam jam 9 nanti. Tapi karena bagusnya pertanyaan, Ustaz ingin kongsi dengan jemaah semua dari semua grup supaya maklum. Sebab bagi Ustaz pertanyaan ini cantik.
Jawaban Ustaz secara ringkas. Doa pada sepertiga akhir malam bagaikan anak panah di waktu malam yang mengena sasarannya dan tidak sedikit pun tersasar. Maksudnya, doa yang dipanjatkan ketika itu sangat makbul. Mendapat istijabah, diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak ditolak. Setahu Ustaz itu maknanya. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, Allah turun ke langit dunia pada sepertiga akhir malam. Dalam istilah orang Arab, dia hampir sama dengan istilah English. Malam itu terbagi 3. Sepertiga malam pertama, umpamanya jam 7. Kalau semuanya di kawasan Khatulistiwa, malam itu lebih kurang 12 jam. 4 jam yang pertama. Taruhlah 7 hingga 10, 10:30. Dipanggil dengan masaan. Englishnya evening. Walaupun dalam bahasa kita dipanggil petang. Evening itu, kalau Ustaz tidak salah, jam 9 itu masih lagi evening. Arabnya masaan. 11 hingga jam 2, 4 jam berikutnya, atau sampai jam 3, dipanggil dengan nisful lail, tengah malam, midnight. Tetapi jam 3 sampai azan subuh. 4, 5, 6. Atau 2, 3, 4, 5, 6. Dipanggil dengan sahur. Sahur. Jadi sahur itu bahasa Arab, bukan nama makan. Karena kita makan pada timing itu namanya makan sahur. Dan dia ada kaitannya dengan sihir. Hurufnya sama, sin, ha, ra. Karena ketika itulah tukang-tukang sihir yang jahat menyihir. Sebab ketika itu orang sedang leka dan tidur nyenyak. Lebih-lebih lagi, yang tidur itu tidak bentengi dengan ayatul kursi 3 qul. Apalagi yang tidur itu tak bangun-bangun pada sepertiga akhir malam. Itu hebatnya sepertiga akhir malam. Yang dalam Englishnya, kalau tidak salah tulisannya D-A-W-N. Dawn. Atau seumpama itu. D-A, bukan D-O. D-A-W-N. Sahur. Sepertiga akhir malam. Nah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, Allah turun ke langit dunia pada sepertiga akhir malam. Lalu Allah Subhanahu wa taala bertanya, orang-orang yang punya hajat, sebutkan hajatmu, mintalah apa yang kamu hajatkan kepadaku. Aku akan kabul. Orang-orang yang banyak buat dosa, minta ampunlah kepadaku. Aku pasti akan ampunkan dosa-dosa kamu. Ini makna doa pada sepertiga akhir malam bagaikan anak panah malam yang mengena pada sasarannya, tepat tidak tersasar. Adakah ia daripada ketetapan azali?
Ya, semua sudah ditetapkan oleh Allah. Kita tak tahu. Cuma pertanyaan bagusnya, atau Allah gerakkan kita untuk minta apa yang telah ditetapkan sejak azali. Nah, tentang pertanyaan ini pula, para ulama berkata, makna doa yang makbul, makna doa yang diterima oleh Allah ada dua. Bukan satu, dua. Oleh sebab itu, apabila kita ingin agar doa kita diterima oleh Allah, penuhi dua syarat ini. Yang pertama, doa yang makbul membawa makna Allah beri taufik, Allah beri restu, Allah beri dorongan ke dalam hati seseorang sehingga tergerak untuk berdoa. Itu taufik Allah. Macam mana doanya akan dikabulkan apabila hati orang itu tak tergerak untuk berdoa? Sebabnya kita bangun malam, sepertiga akhir malam, jangan lupa berdoa. Jangan sampai tak tergerak untuk berdoa. Berdoalah. Sebab sepertiga akhir malam adalah di antara timing yang paling makbul bila berdoa. Mesti ada kesungguhan untuk berdoa. Malah kata Nabi, kalau boleh biar sampai menangis, menyesal dosa-dosa masa silam. Itu satu. Orang tersebut mendapat taufik, restu, atau dorongan Allah untuk dia berdoa. Satu. Yang kedua, doa yang makbul syaratnya, mestilah doa itu memenuhi adab-adabnya. Tawadhu, rendah diri. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufyah. Berdoalah kamu kepada Allah dengan suara yang rendah. Jangan terpekik terlolong. Dan rasa takut kalau tak diterima. Itu adab. Yang kedua, angkat tangan. Yang ketiga, hindari dari ajalah. Ajalah maknanya gopoh. Makna gopoh selalu sebut, ya Allah, dah 10 tahun aku minta supaya engkau kayakan aku, tapi sampai hari ini tak kaya-kaya. Ya Allah, dah 10 tahun aku mohon agar aku mendapat jodoh dan pasangan, tapi mengapa engkau tidak bagi juga? Ya Allah, sudah 10 tahun aku berdoa agar dapat zuriat, kami dah kahwin 10 tahun tak dapat juga. Itu namanya ajalah. Hindarkan sifat itu. Itu namanya doa tidak beradab. Okey. Ustaz kira itu yang dapat Ustaz jawab. Kalau perlu nanti malam Ustaz ulang sekali lagi sesuai dengan pertanyaan dari jemaah yang ikut kelas malam. Yang kedua, Pak Ustaz, baru-baru ini saya ada dengar Ustaz berkenaan disebut namanya. Ustaz tidak mau sebut nama seseorang Ustaz untuk menjaga nama baik beliau. Yang penting konten pertanyaan. Ustaz tersebut mengatakan belajar sifat 20 itu sesat. Na'udzubillahi min dzalik. Di masjid kawasan saya pula ada kuliah berpandukan kitab tertentu mengajar sifat 20. Bolehkah anak anda teruskan pengajian tersebut sifat 20?
telah bertahun-tahun belajar sifat 20. Apa pandangan ayahanda? Kebetulan yang bertanya ini pangkat anak. Mohon pencerahan Pak Ustaz. Disebut nama Ustaz yang mengatakan itu. Disebut juga nama kitab. Hadirin dan hadirat. Ini penjelasan Ustaz. Mengatakan orang yang belajar sifat 20 itu sesat. Ustaz tidak setuju. Mengapa tak setuju Pak Ustaz? Coba dengar. Kalau masih tak faham, baca kitab Al-Asma'ul Husna dari awal hingga muka surat 93. Yaitu tentang kaedah mempelajari nama-nama dan sifat-sifat Allah. Yang ringkasnya macam ini. Kita wajib beriman kepada Allah. Kewujudan Allah. Wajib. Amantu billah. Aku beriman kepada Allah. Malah itu rukun iman yang pertama. Walaupun kita percaya Allah dan Allah itu wujud, kita wajib mengenali Allah. Allah tidak nampak, Allah ghaib, Allah maha ghaib. Kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, ada dua cara mengenal Allah. Pertama melalui Al-Asma'ul Husna, ini buku yang kita tulis. Seperti yang kita pelajari tadi, nama Allah Al-Musa'ir. Cara kedua melalui ayat-ayat Allah. Karena ayat-ayat Allah pula terbagi dua. Ayat Qur'aniyah, yaitu ayat-ayat Quran kita perlu pelajari. Sebab Al-Quran adalah kalamullah, ucapan Allah. Pelajari tafsirannya. Kalau tidak kenal Allah. Dan yang kedua ayat kauniyah. Yaitu apa yang terdapat di alam maya ini. Selidiki. Research. Bulan, bintang, matahari. Tumbuh-tumbuhan, binatang. Selidiki. Pelajari. Adakan research. Penelitian. Penyelidikan. Sebab semua itu adalah Allah yang cipta. Berapa banyak astronot, angkasawan, balik daripada bulan. Akhirnya ada yang memeluk Islam. Karena melihat tanda-tanda kebesaran Allah di alam itu. Itu namanya ayat kauniyah. Okey. Beriman kepada Allah tak akan sempurna kalau kita tidak beriman pada nama dan sifat Allah. Sebab itu cara. Malah kata Sayyidina Ali, awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama adalah mengenal Allah. Macam mana mengenal Allah? Allah tak nampak, yaitu dengan mempelajari nama dan sifatnya. Okey. Jawapan berikutnya. Dalam setiap nama Allah ada sifat Allah. Al-Hayyu itu nama Allah. Maha hidup. Di dalam Al-Hayyu ada sifat hayat. Hidup. Mustahil Allah menamakan dirinya Maha hidup Al-Hayyu. Tapi Allah tidak ada hayat. Allah tidak ada sifat hidup. Mustahil. Takkan Allah mati pula sedangkan namanya saja Maha hidup. As-Sami', Allah Maha mendengar. Mestilah di dalamnya ada sifat sama', mendengar. Mustahil Allah peka.
Kalau Allah Subhanahu Wa Taala punya nama Al-Basir, Maha melihat, mustahil Allah itu buta. Mestilah ada sifat basar. Begitulah seterusnya. Nah, kita wajib mengetahui 99 nama Allah untuk melayakkan kita masuk syurga. Nabi bersabda, hadis sahih riwayat Imam Bukhari, Inna lillahi tis'atan wa tas'ina isma, mi'atan illa wahida, man ahsaha dakhalal jannah. Allah memiliki 99 nama. 100 kurang 1. Siapa yang menguasainya, dia masuk syurga. Makna menguasainya, dia mesti tahu 99 nama Allah. Ini macam tertera dalam kitab ini. 99, itu syarat. Nama Allah lebih daripada itu. Cuma syarat untuk masuk syurga, 99. Mesti tahu. Yang kedua, mesti faham maknanya. Macam tadi, makna Al-Musa'ir. Bukan sekedar nama Allah Al-Musa'ir saja. Awak kena faham apa makna Musa'ir. Sebab antara satu nama dengan nama yang lain berbeza makna. As-Sami, maha mendengar. Al-Basir, maha melihat. Al-Mutakallim, maha berkata-kata. Al-Hayyu, maha hidup. Al-Hakim, maha bijaksana. Dah dua. Yang ketiga, panggil Allah dengan menggunakan nama-nama itu bila memohon. Mohon supaya mendapat kasih sayang Allah. Panggil Ya Rahman, Ya Rahim. Ingin mendapat kelembutan hati, panggil Allah Ya Latif, Ya Latif, lembutkanlah hati kami. Ingin rezeki, panggil Ya Allah Ya Razzaq, Ya Razzaq. Wahai Maha pemberi rezeki, berilah kami rezeki yang halal. Okey. Bila kita dah faham dalam setiap nama Allah ada sifat. Kalau anda belajar hanya 20 sifat, dikatakan itu wajib diketahui. Nabi tak pernah sebut itu. Sahabat juga tak pernah sebut. Yang kita wajib ketahui sifat Allah hanya 20. Tak ada. Ini lebih-lebih lagi. Sifat Allah tersirat di dalam semua nama Allah yang 99. Maknanya kalau nama Allah 99, sifatnya juga 99. Bila dapat menyetujui prinsip ini, kemana anda buang 79 nama Allah lagi? Jawab. Sedangkan syarat untuk masuk syurga, awak mesti tahu 99 nama Allah yang di dalamnya tersirat 99 sifat Allah. Mengapa batasi hanya 20? Bukankah 20 itu bermakna kurang dari seperempat? Seperempat saja 25, ini 20. Kemana 79 lagi awak buang? Jawab sendiri dalam hati. Ustaz kira mengatakan belajar sifat 20 sesat, sangat tidak sesuai dalam dunia dakwah. Tapi Ustaz mengatakan belajar sifat 20 tidak cukup. Itu baru 1/4 daripadanya. 3/4 lagi awak perlu tahu. Dan untuk itu belajar kitab Al-Asma'ul Husna yang kandungannya terdiri daripada 900 muka surat. Memang berat. Tetapi insya-Allah Allah akan beri kita taufik untuk itu. Okey, yang terakhir. Terakhir ini datang pagi tadi secara tiba-tiba
Panjang pertanyaannya. Pak Ustaz, di dalam English, tapi dalam bahasa yang mudah difahami. I see this as a big problem. Aku pandang perkara ini problem yang cukup besar. Cucu saya baru umur 4 tahun. Ustaz singkatkan saja ya. Cucu saya umurnya 4 tahun. Dia boleh tanya kepada saya sebagai atuknya, grandfather. Dan dia pertahankan. Umur 4 tahun dah mula tanya kepada saya sebagai datuknya. Apa kata dia? Pilih hijau masuk syurga. Pilih merah masuk neraka. Barangkali kita dah faham. Pilih hijau masuk syurga. Pilih merah masuk neraka. Dia ada kaitan dengan lambang satu parti. Yang hijau kita semua tahu, yang merah semua kita dah tahu. Dalam umur sekecil itu sudah dimasukkan oleh guru-guru taska atau tadika kepada jiwa anak. Masuk neraka, masuk syurga itu sangat tergantung kecenderungan kita kepada parti-parti tertentu. Lebih kurang macam itulah. Lalu orang berkenaan tanya kepada seorang jemaah, tolong tanyakan kepada ustaz, tolong jawab, patutkah ini berlaku? Hadirin dan hadirat, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, hadis riwayat Imam Tirmizi, wa sataftariqu ummati ala 73 firqah. Umatku berpuak-puak kepada 73 puak. 72 daripadanya masuk neraka. Illa wahidah, kecuali satu saja. Ketika Nabi ditanya, man hum ya Rasulullah? Siapa golongan yang satu itu? Nabi jawab, ma ana alaihi wa ashabi. Mereka yang ikut aku dan ikut sahabat-sahabatku. Nabi tidak sebut parti itu, parti ini. Nabi tidak sebut bendera itu, bendera ini. Golongan inilah yang dipanggil dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Itu sebabnya Ustaz selalu bagi untuk memudahkan pemahaman. Umat Nabi Muhammad terbagi 3. Semua manusia setelah Nabi Muhammad diangkat jadi Rasul, mereka terbagi 3. Yang pertama namanya umat dakwah. Seluruh manusia yang hidup setelah Nabi Muhammad diangkat jadi Rasul, semua mereka umat Muhammad, tak kira apa agama yang mereka anut. Sesuai dengan hadis Nabi, riwayat Imam Muslim, tidak seorang pun dari kalangan umatku, sama ada dia Yahudi atau Nasrani, dia tahu aku telah diutus lalu dia tolak kerasulanku, dakhalan nar, dia masuk neraka. Ini dalil tentang adanya umat dakwah. Obama, walaupun beragama Kristian, dia adalah umat Nabi Muhammad. Tapi dalam kategori umat dakwah, dia
adalah jadi target atau sasaran dakwah. Sebabnya kawan-kawan kita ada yang berdakwah kepada non-Muslim. Berdakwah. Sebab itu mereka adalah umat Muhammad, tapi umat dakwah. Tetapi terhadap ajaran Nabi Muhammad, lalu banyak yang masuk Islam. Itu namanya umat ijabah. Umat ijabah atau umat istijabah. Umat yang memberi respon, umat yang memberi reaksi, akhirnya menjadi orang Islam. Mereka namanya umat ijabah. Yang menjawab ajakan Nabi sehingga memeluk Islam. Cuma kata Nabi, tidak semua mereka masuk syurga. Maka timbul hadis tadi, umatku akan berpuak-puak menjadi 73 puak kecuali satu. Satu saja yang masuk syurga. Ketika ditanya, mereka yang ikut aku dan ikut sahabat-sahabatku. Inilah yang dipanggil dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tidak termasuk Syiah. Syiah pun menamakan mereka adalah Islam. Itu sebabnya Iran, kerajaan Islam Iran, Ad-Daulah Al-Islamiyah Al-Iraniyah, Republik Islam Iran. Islam juga disebut. Begitulah cabang-cabang daripada puak-puak yang Ustaz tulis dalam buku Akidah 3. Qadariyah, Jabariyah, Murji'ah, Qadianiyah. Semuanya itu umat-umat Islam juga, tapi menurut Nabi, bukan menurut Ustaz. Mereka bukan penghuni syurga. Sebab mereka tidak ikut ajaran sebenar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu Quran dan sunnah Nabi. Nah, adapun golongan yang layak masuk syurga, mereka dipanggil dengan umat ittiba. Ittiba maknanya ikut Nabi. Ittiba'ur Rasul. Mereka berpegang sebagaimana pegangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat. Berbalik kepada pertanyaan, sangat-sangat tidak wajar anak baru 4 tahun lalu approach-nya, pendekatannya tentang ajaran Islam, diberitahu bahawa kalau ingin masuk syurga mesti masuk parti itu. Bila masuk parti itu, kamu akan masuk neraka. Bila tidak masuk parti itu, bermakna kamu akan masuk neraka. Ustaz kira itu yang dapat Ustaz jawab. Ustaz nasihatkan kepada tenaga pengajar, dalami sedikit ilmu dakwah. Bila kita hendak berdakwah, kita mesti ada ilmu. Rukun dakwah ada 4. Ad-da'i, pendakwah. Al-mad'u, audience, target kita. Termasuk anak murid, jamaah, mahasiswa. Itu mad'u, audience. Rukun ketiga al-haq, iaitu al-mawdu'. Al-mawdu' iaitu topik yang hendak kita sampaikan, iaitu al-haq. Al-haq itu kebenaran. Kebenaran itu segala yang datang daripada Allah, yakni Al-Quran. Segala yang datang dari Nabi yang sahih. Sebab Nabi maksum. Tak disebut pun parti-parti tertentu dalam Quran dan Sunnah. Nah, yang keempat, uslub.
Uslub maknanya cara kita berdakwah. Berhadapan dengan mahasiswa begini, berhadapan dengan SPM begini, sekolah menengah. Berhadapan dengan budak-budak tadika begini. Tak sama. Itu namanya uslub. Itu dulu yang dapat Ustaz sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya.